Santana, sweet Santana. Santana. Small girl, how you dey? How much you sell your Santana? 50 naira. 50 naira. Oya, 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 give me four. Oya, put it inside my bag. Oya, give me change. Madam, I don't have change. You don't have change? Yes. Ah, why now? Okay, you know what? Give me the money. Eh? You know wetin go happen, eh? Na that house na I dey stay. Eh? If you reach there, ask for Mama Bubuji. I go come out, make I come give you the money, yeah? My mama go beat me. Your mama no go beat you. I go carry money run. You no dey see me for this area. Na me be Mama Bubuji. If you reach that house, ask for Mama Bubuji. Will you keep quiet? I go come out, I go give you 200 naira. You hear? Small girl. You sabi sell o. Madam. Ah ah. Who you just dey call like that? I be your mate. Akpu for wetin? You bought akpu from me. For where na? From that one. Na that one I talk. You don see me before? Chai. How now? You see me where now? I see you in that junction. Which junction? That junction. Me wey never even put mouth for inside house this morning. You see me for junction. Where I for dey come? Where I go? Are you telling me the truth? Hey, small pikin dey tell me say I went somewhere. Went somewhere for where? I say I no buy akpu. You bought akpu from me. I did not buy akpu. You dey follow me dey argue. I no buy akpu. I never come out since morning. You buy, buy. I no buy. You buy. Eh? When I come see me see wahala, small pikin wan dey put me for trouble. When I take follow you buy akpu? You bought akpu from me in junction. Hey. Take your time o. All this small small thing dey Madam, come here, give me my money. Madam, if you no give me my money, you go see wetin I go do you. He shock you. You say wetin? Me wey be Mama Bubuje. Abeg, come here, you dey go, dey go. Hey. Chai, there is God o. Now my money is complete. This woman, she bought akpu from me. She don't want to pay me. Now I've collected my money.